Dito yo. Dito. Inglit pe. La sila bangke arena chalang. Isipen ke ning kawai ta do isipen ke ning karong ta do alang litum tame ke jo ike bangkali si aduk do pik pik la. La pen ke de ne alang li hantar ding tung la dak ke bang nang li ko son nang che thege bang. Aprang Madhuri la dak nang shooting lo thawa masi Madhuri amen. Bang di jerpo jerpi tu nilitum ladak si kevang ho so dim lo ne amen arong chini ne pin lo nilitum tamelang tame la hello get lo welcome to Sungget Sir langit tame la plan kaprek tum tame kevang bang do pik tourism gari log lo tourism permit gari log la pen choi ne nino tang thong jingan no ang sonang karlu ong polone nino thong jing to man kan sam la pen ke jerpo jerpitum alang litum tame ki joi ke wangkali si aduk do pik pik la dang te nilia phang pak lang pon bom po lang tame inglong kang tui ha jerpo jerpitum ha ni phua den pen ha comment tu ne thek long le tame thek long lo arni bangke nang tour pic si tame ato morning sam pic dome chit lo dak bangke ho nang tame ang song inglong pic la dak bangke army tum si border mahdi cover that ti ki joi ke bang tum han tame lang ik tame aprek dim ya koso lek lo ne la bangke la pen ke la bang parting ting pole ya Tutup long na ladak. Tutup long ma. Ada na puta me ani ngecep perong ya. Kanet. Jerpo jerpi tum nili nona bang ke Madhuri lake mate Madhuri point along si gewang lo non si kachini lang Madhuri point mate Madhuri lake pukir dam bang ke afrang Madhuri ladak nang shooting la so puthak apotsi ladak bang ke Madhuri amen and lo tha nasi nili ampak lang po Madhuri hied la lo ya langik tame jerpo jerpi tum Madhuri point no inglong ing pik jerpo jerpi tum langik tame Madhuri lake lo la aprang Madhuri ladak nang shooting lo tha masi Madhuri amen irdel lo ladak inglong ke je than jok lo lapu adak lo la bangi Dam di tha pulu bonjo kang cek lu Madhuri chalo te penangan na scenery bang la dak pen pono jerpo jerpi tu nini tame ho sa kom piglong ne la khablo oxygen ke long kom pigla dak nang le tum han nampak lang han si nili capture pon lo mate uthai pon lo la dak Madhuri lek long si tame la pen ye jerpo jerpi tu isi pen ke ning ke oi ta do isi pen ke ning karong ta do ning ke oi alam the bang ke la helo lapu nilitum ang rapet alang litum asap so au France tame intang te der ladak avedar mate environment black dak mat alang litum bang asap so lakhab mate kisung dokak lo stame alang litum same bot i lo ladak kilang jipa
lapen ke jerpo jerpitum non madhuri lek long puthot nili ha pu arlo anam paklang han si nili ning hang la si nili nam paklang pon po madhuri lek la thon jerpo jerpitum la bang ke oh chiting pik jerpo jerpitum lang ha yo lang tame madhuri lek la thon ha Kesana jerpo jerpitum lang mesen ma Madhuri Lake Arunachal Pradesh tawang along lalo Madhuri Lake are parai inglong kang tu sosota kali jerpo jerpitum jo ekeng pen karlun ji anglong ali kupipi ya hem lo ne la hai bang ke ni litati ne jerpo jerpitum ladak hello Madhuri ke kana dem lo tang ha la so posi Madhuri Lake pu ir del lo tang haก็จะทานเห็นดิจะทำไหมเป็นดักเกมก็ทอรีดิมล้อบดดล้อเราพูดถึงโฟโต้โชว์ไทยดิมดล้อหลังไม่ปิกกับเปรกกับเปรกกับเปรกกับเปรกอาจจะกันแต่ไม่แค่บางดูปิกLapen nili non bang putot ha hongang tanan kita am tupo ala tum nang ke hang lo apor durichet lo jerpo jerpitu ja lang puke hari Nona bang pulote nilitum dak Arunachal long an kichuji phansi chisik chedang no jerbo jerpitum adim bang kela hello ala pu bang ke so ma Madhuri Lake pulo ala pu tame Arunachal an kichuji phansi ke testing pu Arunachal an halang tame pulo dokan mate hotel bang ke lapen ke jerpo jerpitum nona bang ke nilitum borop anglong mate borop nang ke laing hansi nilitum lapuan bang chulo amasi Nona bang ila dake borobing jirlap tho amasi avidyalo ni tumta bang naglo sap sap hal hai elo yo lok chocha dhalo ko ane empen borofan kilaing borobalong ke kanji kilunji phansi ke bang sitame da bang ke chokte del nang wat thak na ha Nang nat thu bro man tin obo nang warai. Warak na. Yo, wow. Dito yo. Dito. Inglit pi. Hai cái lọc kẹp bỏ rộp luôn, dưới lọc luôn. Nên cái hai lòng clốt thịt thì tiếp ra rồi sẽ tạm bên nó mang cả về đến luôn. Ngarong han ke bang tabang ti tame environment abedar abang chimilai le damai tum che thege bang bang sabso tora cherma si ning hang pen jui long le dalo lapu ko ane ning chaparong ke bang non bang gini litum dak te bok tirai foto cho thai pulo yang litum lang tame la lo jer pijir potom tawang mate la bom la kuadim lo Bomla tiger thoi dak jiranga Indian flag som tando
lapen ladak photo ka cho thai dim do jat do lapen kona ne karlu thai to tong ho pu inglong itum pen mang rapet tum handa ka cho thai dam do lang litum mang velang ni di arlo tu nu ne tetlo ho lapulo o lapul jer pojer pitum karlu ji adim na non bang ke la hai lom si photo cho thai rong ko pulo ni litum lang ik tame ai ni ai na lo si jana ve pin lo ke dobor i lo jer pojer pitum ne thadi e jat tu ti ke bang long tum ko sono ni ke bang cheng lo ma heti no pik juye juing tung pik on ne adem kilang me hedi si tame jun ed delu la pen ke bang rap ri than tame ni jin so jin so pik lo la tum tame jui long le pin lo jer pojer pitum muthe ne bang ke video ka bunai na li to na baklaing pusi ne la an ka bot ila jer pojer pitum video jo ne le ne la pen memory mo prank ka chelang han lo jer pojer pitum la la si la bang ke arena chelang bom la podim lo bom la jer pojer pitum la pen ke de ne alang li han tar ding tung la da ke bang nang li ko son nang che the ke bang ni sen ma Thế vàng ha da lo, chứ thế chén nó này, Chén nó này đi. đi lo. e kam kan ni ke bang ta ekdom oxygen down de dik di ta lo Already tir hai pik mana ekdam oxygen long hai je khujir ne ge ha panda arlu tu ne det lo alang li tu me arlu tu ne bang ke la da ing hong kok la hai long se photo hai u cho thai rong lo bumla sin nang li tu hana bak laing pusi je pujir pitu non bang ke ni li tum ke tam ji han se sik lo driver han kang hong chot lo non ke bang lo alang tami lahai tum tame ki jui han ke bang lo alang tum tame alang tum tame ko an distance wak lo alang tum photo chu thai lo da kan ma pu alang li driver alang li sinang japon lo non mai ke dam populo jer po jer pitum